I den otro informe, despues ku a sali pruebanan di transakshonnan grandi di plaka ku ta bai riba e kuenta di banko di un miembro di parlamento, e demas miembronan di parlamento a kuestioná e transparensia di e situashon. Despues ku publikashonnan a sali den media di entradanan adishonal ku e parlamentario tabata risibí, a trata na desmentí e situashon, pero segun señor Snake esaki no ta kuadra ku realidat. Nos por a mira den un matutino ayera Kaminda tabatin un kompania, Iris Cruz, kaminda ku nos a hasi huiswerk subi KVA, kvk punt aw, a nos por a topa ku e kompania aki registrá, e ta un VBA, e ta registrá bou di nòmber di Hendrik Severino Cruz, pero nos por a tuma nota tambe ku den korant loke a sali e persona, un di e personanan mihor dicho ku tin outoridat total riba e kuentanan di e kompania aki ta señora Evelyn Wever Croes. Dus na Kamer van Koophandel e no ta aparesé komo doño ni direktor ni nada, pero na banko te ta esun ku ta handle tur e sumanan ku nos por a mira di 30,000, 40,000, 90,000, 64,000. Ta kuestioná e situashon mashá i ta puntra na mes momento si ta deklará e entradanan aki manera lei ta stipulá. Nos ta mira awe ku en todo kaso tin sumanan raro ta pasa bai di un banda pa otro, ku nan ta pasa riba un kuenta di banko ta un, pero na e momento ku e ta bisa ku e no tin un entradanan èkstra, ta keda kuestionabel di kiko e plakanan aki ta bin, si e plakanan aki ta wòrdu den e kaso aki deklará na nos servisio di impuesto, si e plakanan, si esaki lo ta e úniko, pasobra por ta tin mas di kuentanan aki no, por ta esaki ta e modus operandi despues ku nos a pasa e lei ku e no por pasa e plaka riba su kuenta mes òf riba su nòmber ofisialmente pa habri diferente VBA òf NV, anto via di e kompanianan aki Hiba e plaka pa. Awor, e sistema kon e proseso aki a sosodé tambe ta uno dudoso, segun e parlamentario, mirando tur e instansianan envolví den un proseso asina. I nos ta mira tambe situashonnan mester bisa basta straño den e kuentanan aki, kaminda ku ta lanta 30,000 florin kèsh. Mi ke men, nos tur konosé kon e sistema di mòt ta traha. Nos a pasa diferente ley aki den di FATF, pero tu hende sa cu si bo bay tur loke bo mester haci riba 5000 forin, bo tin cu yena papelnan na banco, si bo mester hera tin un shen euro cu bo ta bay cambia na banco, ta den un nan ta interoga bo pio cu cualke caso di un criminal, y aki nos ta mira cu 30,000 forin ta worde lanta cash gewoon hinca den un envelop grandi of den un maletin y bay cas cune y mi no sa. Si den e kasonan aki tabatin meldingnan ku a wòrdu hasí pa e sistema di mòt e ongebruikelijke transactienan. Ademas, loke ku mas ta preokupante ta e kuestion ku ta pone riba Parlamento den un lus negativo pa loke ta kredibilidat i transparensia. Pa Notisia Wenochi, ami ta Eshel Simon.